Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqghoe taf jav jeq nae, iqbax pyeuflar ghoer ngar ya shaq ngae, Miqyaer nae jawrganq ka-ir. Noeqmaq dur-aer lawr baq gar jeq, Miqyaer urler kuirluf heuzir lafkhoer, maqnoeq shaq coer lar-aer ngoer ngoer jawrluf, ngaq-euq zir taef ya shaq lar, tiq ghaq taef ngar mr banq taq lar, daefluf lof-aer noeqtmq har jir maqjav, cawqdeuq nae taef ya yamq jir taq, uq-ir-awr ngar ghae jawrluf aqjir deuq lof-aer, mq khoertav yawmof nya, maeqnan gar-ir shawq-a lar, noeqpar-awr ngaq-euq lar, ngaq saflar zirdeuv Sanqpaq Miqyaer nae jawr pae mawfnya. Or, Miqyaer-euq yawshaef lof-aer, nuima lof-aer maqcaev khawfni, tsirkanq lof-aer byaq mawfnya. Zir, juqghoe deuq lof-aer yawluf ngar, shaqzanq jeq-anr irluf daefzir-anr par-awr nymr nar noeqpov lar taq, Yeqsur-anr ghoe gaq ngaq-euq zir-anr anaeq, ngaq-euq zirdeuv dawqtawvluf, nawq-anr taef ngar aqmyanluf anaeq, nawq bawqhanq lafkhoer yawjawr navluf jawr mawf. Or, geufmawf lof-aer bipyeuf ngaq-euq zir-anr anaeq. Ngaq-euq zir taef ya shaq lar, tiq ghaq taef ngar mr banq taq lar, daefluf lof-aer noeqtmq har jir maqjav, cawqdeuq nae taef ya yamq jir taq, uq-ir-awr ngar ghae jawrluf aqjir deuq lof-aer, mq khoertav yawmof nya, maeqnan gar-ir shawq-a lar, noeqpar-awr ngaq-euq lar, ngaq saflar zirdeuv Sanqpaq Miqyaer nae jawr pae mawfnya. Or, Miqyaer-euq yawshaef lof-aer, nuima lof-aer maqcaev khawfni, tsirkanq lof-aer byaq mawfnya. Zir, juqghoe deuq lof-aer yawluf ngar, shaqzanq jeq-anr irluf daefzir-anr par-awr nymr nar noeqpov lar taq, Yeqsur-anr ghoe gaq ngaq-euq zir-anr anaeq, ngaq-euq zirdeuv dawqtawvluf, nawq-anr taef ngar aqmyanluf anaeq, nawq bawqhanq lafkhoer yawjawr navluf jawr mawf. Or, geufmawf lof-aer bi Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kali nae shir-eu jeq-anr ghaqler-euq garkawv mae. Shir-eu laer aer-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yazir daef-eu jawrduq-anr urler-eu jeq pyeuf-eu mae. Ghofdaef lar-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq shir khawf daef taef-a. Daefluf ngae nae ngaq-anr jan-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqpar shir-a laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Tersaqlorni yawhuiq 4 yawnyir 13 hawr-eu 14, yawhuiq 4 yawnyir 13 hawr 14-anr hawsher. Aqdui-aq, tiqjeq noeqtmq khar maqya-eu, lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq deuq noeqshaq-eu lof-aer maqya noeqshaq ni, shir-euq tsawrhaq deuq aqjox-aer pyeuf-eu garkawv yawduq duq laer bisiq mawf mir-a. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur shir-euq khawf par ghofdaef lar-euq mae laer aqdui siqnya-eu lof-aer jan-eu ma. Khoermirnae, Yeqsur-anr jan jan-aer shir-euq tsawrhaq deuq-anr Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer sheuqkhof laf taef-a laer aqdui jan-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-aq, ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr tafler dzoerler-euq baqdanae, shir-euq khawf tiqnan keuvlar ngae, Yeqsur lof-aer ya ghofdaef lar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, daef ngae nae Yeqsur-euq daef-eu jeq yaghaq-euq mirnae, shir-euq khawf saflar daefler-eu gharduq ya ghofdaef lar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mq-anr nae yaqkale ngae keuvni daefluf-eu tsawrhaq deuq khawf, shirdzeur-euq Kalizaq deuq-euq maeqhu nae aqyawf naeq-aer yajawr huqler-eu maqngeur-a. Miqyaer gur-awr dawq bif-eu tersar maqaer, mqtav ghaqkhaer yawhuiq ghaq-eu tersar maqaer, Miqyaer-euq darkhaeq tersar maqaer, yagaq-awr Sanqpaq Yeqsur mq-anr nae yaqkale taef-a. Khoerngae, Kali-anr jan jan-aer shirdzeur-euq deuq jeqhuq ghofdaef lar taef-a. Khoernar, khoerngae keuvni daef keuvluf-eu Kalizaq deuq khawf, aqyawfmaf naeq-aer mqdmr lafkhoer tiqkawv lof-aer uiqler-awr, mqtav yawgor-anr Sanqpaq Yeqsur-anr yatanq puq ler taef-a. Khoernar, aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yajawr mae. Teumirnae, yagaq-eu tsawrhaq deuq-or, garkawv heudeuq tiq ghaq tirghaq-anr ghaq bif bif-aer jamaeq jasawr naeq-awr, jan-eu lafkhoer zifdan ni taq-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq arnan-anr dawq, aqdui yawqha nae mr-eu jeq shar-euq kar-anr keuvle ngae keuvni dawq-eu lof-aer, aqdui Yeqsur-anr jan-awr kakhof jeq yaghaq-euq saflar daef-eu zir yawshuif ya-euq heu aryamq keuvlar ngae, yanya ni noeqtmq-awr dawqtawq. Aqjeq mirnae aernar, shir-eu jeq, daef-eu jeq, mqtav ghaqkhaer, sanqpaq sanqma maqaer, nymq mr javluf-eu jeq, aqkar javle-eu jeq hawr-eu, baoq yawgor jeq yawnaf jeq maqaer, khar baetaq-euq yawqjeq navluf aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer aqdui-anr maq lav ghawq nya-a. Jaceuq-eu sanqbof 23 yawnyir 4, yawhuiq 23 yawnyir 4 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Shir-eu narsmr lawrkhmq lawrgawv nyiq caev-aer ngar ya ir ghae khawf, yawhaiq lavcawv lar gar maqguv. Nawr ngaq naeq-aer jawr-eu lafkhoer, nawq-euq gawqyoeq khawr-eu darcuir ngaq-anr nuisar bi ya-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gawqyoeq khawr-eu darcuir laer aer ngae tiqjawr, gawqyoeq-aq, garma toeqmaeq-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf, darcuir-aq, aerdawq maqnarhaq ngae yuiv-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, darcuir nae yuiv ngae, narler-eu siqnya-awr, ghofdmr dzaelar-eu tsawrhaq nuisar of-eu jeq ya mae. Maeq-eu tsov-eu jeq-anr yadaq ngae, nuima maqcawv ni saqnar noeqlar-eu tsawrhaq nuisar of-eu jeq ya taef-a. Teugar durni, Yawrbav laer kur-eu tiq ghaq-euq garkawv narhaq sher. Yawrbav-aq, aqyawf-euq khoertav teunav nav-aer yashaq yadaq-eu jeq keuvle-eu khawf, Miqyaer-anr dawqdoer ngaeq-eu dawq tiqdawq-iq maqngaeq-aer iqbax taq-eu dawq maqngaeq-a. Yawrbav khavdui dui-eu shaqyanq jeq-anr yadaq ngae aer-eu, Ngar ngaqma-euq uqma-anr nae daefdov le ngae, tiqjeq-iq maqyurlef-eu lof-aer, Shir ngae khawf tiqjeq maqpar yur ghae ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, bif-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer yurkhof-eu ghaq khawf pyeufluf-ur. Aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-eu jeq ofluf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu jeq aqgeu jeq muiq-eu garkawv aqdui-anr janrmaeq taq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-euq lafkhoer geufmawf-eu jeq-aq, tiq, yawtsaq yawdawr jeq-anr mr-eu jeq, nyiq, aqmyanluf yif-eu ghoer-eu gaq-eu jeq, smr, nuima nanqyuni taq-eu jeq, oe, aqmyanluf aqyawf naeq-aer cawqcawq-eu jeq heudeuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 11 yawnyir 1-anr nae 44, yawhuiq 11 yawnyir 1-anr nae 44 lafkhoer boftaq-euq Laqzaqlur-euq garkawv-anr narhaq sher. Beqtaqnir laer kur-eu meuq-anr Laqzaqlur laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, dmrma khawf nyiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-euq dmrma khoer nyiq ghaq Maqli, Maqta laer kur-eu mae. Tiqnan-aq, Laqzaqlur narlar-awr shir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqli laer kur-eu heughaq Sanqpaq Yeqsur-euq aqkuir-anr cir yawshaw saeqdav naeq-awr, aqyawf-euq uqduq caerkanr nae siqgui naeq-eu ghaq mae. Laqzaqlur nar-eu mirnae, Maqli Maqta aqnyaf nmr Yeqsur jawrgar, Sanqpaq-or, nawr ghoer duidui-eu ghaq narluf mae laer, Yeqsur jawrgar bicaf gaqler-euq mae. Yeqsur jawrgar lekeuv-awr cafnaeq ler ngae, Yeqsur yagaq ngae, heulof-aer aer-euq mae. Nar-eu gawr-eu khoer baqdanae Laqzaqlur shirgar arsaq maqsaq-ar. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq khoerlof-aer pyeuflar-awr, khoer baqdanae Miqyaer-euq zaqyo yawshaef khanqsaer ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer mae. Laqzaqlur narlar-awr shir-euq lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeufmae laer Yeqsur aer-eu-aq, Laqzaqlur shir-euq bi ghofdaef lar ngae, aqcawq ghawqmyani yamawr-awr, Yeqsur-anr bi janlar-eu gharduq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr maqaer, Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-eu gar maqaer, aqcawq yasiq yamawr ni-euq gharduq aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqli Maqta Laqzaqlur aqha smq maernmr-aq, Yeqsur-anr ghoer duidui-eu mae. Aerkhawf, Laqzaqlur narluf-eu garkawv aqcawq aqyawf-anr cafgaq ler-awr, Yeqsur yagaq-eu khawf, yawkawr kawr-aer maqir ni, aqyawf jawrgar 2 nan par jawr-euq mae. Aqjeq mirnae Yeqsur yawkawr-aer maqir-eu nga laer sharnoeq hawsher. Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqyawf maqmr nya maqshar nya-eu tiqjeq maqjav-a. Aqyawf-euq maeqshi yawshaq tiqjeq maqjav. Nar-eu tsawrhaq-anr khawf lavtaq nya, shir-euq tsawrhaq-anr khawf bi ghofdaef lar nya-eu baoq anr-eu mae. Teumirnae, shir-euq bi ghofdaef lar-eu lafkhoer nae aqcawq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr bimawrni, Yeqsur yawkawr-aer maqle-euq jeq pyeuf-eu mae. Laqzaqlur narluf-eu tiq ghaq-iq maqaer gaqler-euq khawf, Yeqsur-aq, Miqyaer mirnae siqluf mawrluf mae. Laqzaqlur aqmyan narlar-euq, aqmyan shir-euq, shir-awr duqpanq-eu armyan nan byanlar-euq khawf, aqyawf Miqyaer mirnae siqjir mawrjir luf-eu mae. Aqcawq aqyawf-anr cafgaq ler-euq khawf, yawkawr-aer maqir ni 2 nan par jawr taeq-awr nae hawr-eu, aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer le-euq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr, aqdui Yurdav mirkhanq-anr ghof-ir kar-eu laer aernaeq ngae, zaqlanr deuq, Saqlaq-or, mirnan huqnan hawr-eu khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq nawq-anr khaqlo bi-eu laer ghae-eu maqngeur-a lor. Nawr khoergar par ghof-ir-eu laer ghae te lor laer aernaeq ngae, Yeqsur aer-eu, Tiqnan-euq 12 naqliq jav-eu maqngeur-a lor. Nan ghanrpaw can-eu tsawrhaq mirtsaq-euq yawshaef bya-eu mirnae maqpaev tov-ar. Aerkhawf, uqcif paw can nar, yawshaef maqbya-eu mirnae yayanr taef-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur khoerlof-aer aernaeq ghaq-awr, tiqpov paraer-eu, Aqdui-euq cawq Laqzaqlur yufkhav luf-eu mae. Ngar ir-awr lafnoeq naeq-ir ma laer cawq-eu mae. Aerkhawf, zaqlanr deuq maqghov shaw nya-aer, Sanqpaq-or, aqyawf yufkhav-eu taef ngeur nar, maqgar lar taef-a laer aer-eu mae. Yufkhav-eu laer aer-eu, shir-aq laer aermawf-eu khawf, maqghov shaw nya-eu mirnae, Yeqsur dawrcoeni Laqzaqlur shir-euq mae laer aernaeq-eu mae. Ngar Laqzaqlur naeq-aer maqjawr yaq-euq mirnae, nawmaf-euq gharduq laqkhaq caer mir-a. Aqjeq mirnae aernar, garkawv heu khmq baqdanae nawmaf ngaq-anr janlar taef-a laer aernaeq-eu mae. Khoernar, Yeqsur khawr-eu zaqlanr deuq tiqkawv lof-aer ir-euq mae. Khoer-euq maeqhu aqyawfmaf-anr Yurdav tsawrhaq deuq khaqlo bi-eu laer ghae gar yapuq-eu mirnae, khoergar ir nar, aqyawfmaf khaqlo bilar paq laer zaqlanr deuq noeq-eu gar Yeqsur aernaeq-eu, Nanrghanr paw can nar, yawbya mirnae maqpaevtov-ar. Aerkhawf, uqcif paw can nar, yawyanr mirnae paevtov lar gar yayanr mae laer aernaeq-eu mae. Aqdui aernar, yawbya khawr-eu yawyanr-anr aermawf-eu maqngeur-a. Yawdaef daef-eu lafkhoer aqdui-euq jir-anr tafler-eu yayanr gar aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq sheuq-awr, Maqli Maqta jawrgar oekeuv ngae, Laqzaqlur shir-awr bafpanq dzeur-euq oeqnan byanlar taq-euq aqyawf siqnya-eu mae. Maqli Maqta jawr-eu Beqtaqnir meuq-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae 2 lar kaq-eu taefmae. Maqli khawr-eu Maqta-euq aqmanr aqda shir-euq mirnae, ghaq bifnaeq-eu laer tsawrhaq ghawqmyani uiqler-awr jawrluf mae. Yeqsur larluf-eu gar Maqta yagaq ngae, Yeqsur-anr khar-ir-eu mae. Aerkhawf, Maqli-aq, irkanr jawr yaf-eu mae. Maqta Yeqsur-anr tanqpuq ngae, Yeqsur-anr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, nawr heugar jawr yaq-euq lawnmr-aq, ngaq-euq aqmanr aqda maqshir-a. Aerkhawf, nawr nymq mr khawf, Miqyaer-anr kharshar-eu jeq Miqyaer nawq-anr mrnaeq laf taef-a laer ngar siqnya ma laer aer gar, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawq-euq aqmanr aqda par ghofdaef lar taef-a laer aernaeq-eu mae. Maqta aer-eu, Mirtsaq heu arsaq saq ngae, aqyawf par ghofdaef lar taef-a laer ngar siqnya ma. Yeqsur Maqta-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, ghofdaef lar-eu jeq khawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq shir khawf daef taef-a. Daef ngae nae ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, tiqjawr-iq maqpar shir-a. Ngar aer gar nawr jan ma lor. Maqta aer-eu, Sanqpaq-or, ngar jan ma. Nawr-aq, mirtsaq khoertav oemae laer aertaq-euq Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu Meqsirya mae laer ngar jan ma laer aernaeq-eu mae. Maqta khoerlof-aer aerghaq ngae, Maqli jawrgar ghof-ir-awr, Saqlaq oekeuv-awr nawq-anr kurluf mae laer aernaeq-eu mae. Maqli yagaq ngae yawkawr-aer cawqtur-awr, Yeqsur-anr khaqlaq-ir-euq mae. Yeqsur pu-anr maqoe keuvni, Maqta-anr tanqpuq-eu khoertsanr-anr jawrluf-a siq. Maqli-euq nymr-anr oe-awr ghaq bif le-euq tsawrhaq khoerdeuq, Maqli taeqlaw taeqcar-aer irdov ghae gar yamawr ngae, caw tae ghae-euq mae. Aqyawfmaf noeq-eu, Maqli lmqbymr-anr ir-awr, tsawrngoer ngoer-eu ghae-eu nga laer noeq-awr caw tae ghae-euq mae. Maqli Yeqsur jawrgar irkeuv-awr, aqyawf-anr yatanq puq-eu naeq-aer tiqpov taef-aer, Sanqpaq-or, nawr heugar jawr yaq-euq lawnmr-aq, ngaq-euq aqmanr aqda maqshir-a laer aernaeq-eu mae. Maqli ngoerluf-awr, Maqli naeq-aer lar-eu tsawrhaq khoerdeuq khawf ngoerluf gar mawr ngae, aqyawf-euq nuima-anr yawdui dui ler-awr, myavbi dovle-euq mae. Khoergar tsawrhaq tiqdeuq yamawr ngae, aqyawf Laqzaqlur-anr arnavni gaq-eu nga laer hawsher laer tsawrhaq tiqdeuq aer-eu mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq aer-eu, Myavbaef-anr myavnuiv mawrlar nyani aqyawf janrnaeq nya-eu maqngeur-a lor. Laqzaqlur maqbi shirni aqyawf maqjanr naeq nya ta lor laer aer-eu mae. Yeqsur nuima-anr par suq shaqdui dui ler-awr, Laqzaqlur bafpanq taq-euq gar-anr ir-euq mae. Lmqbymr khoer-aq, lokhanq mae. Shir-euq ghaq-euq dmrma Maqta aer-eu, Sanqpaq-or, aqyawf-anr bafpanq-eu oeqnan byanlar-euq mirnae, yawbuf baef laf-ir-euq taef-a laer aer gar, Yeqsur Maqta-anr aernaeq-eu, Nawr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nawr yamawr taef-a laer ngar nawq-anr aernaeq-eu maqngeur-a lor laer aernaeq-eu mae. Yeqsur khoergar uiqle-euq deuq-anr, lmqbymr maeqkhaeq-anr laeqcoeq taq-euq, Khaqlo ngawqdzae-awq laer aernaeq ngae, aqyawfmaf khaqlo ngawqdzae-eu mae. Khoernar, Yeqsur mqpaw ghawrleur-awr aer-eu, Aqda-or, nawr ngaq-euq shardawq-anr narkhaq naeqlaf-eu mirnae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawr ngaq-euq shardawq-anr aqmyanluf narhaq naeqlaf mae laer ngar siqnya ma. Nymq-mr ngar shar-eu heu-aq, heugar jawr-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq ma. Nawqnae ngaq-anr khaerghae lef-eu mae laer aqyawfmaf janlarni shar-eu ma laer aer-eu mae. Aqyawf khoerlof-aer aerghaq ngae, Laqzaqlur-or, dovle-awq laer yawkhav-aer gur-eu mae. Laqzaqlur ghofdaef lar-awr lmqbymr-anr nae dovle-euq mae. Tsawrhaq ghawqmyani Laqzaqlur ghofdaef lar-euq gar yamawr ngae, Miqyaer-anr janlar-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, ghofdaef lar-eu jeq khawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq shir khawf daef taef-a laer aer-euq mae. Teumirnae, ghawrmawr shir khawf saflar maqshir ni daefluf-eu mirnae, ghofdaef lar-eu arnan keuvlar nar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf ghawrmawr yawshuif lafkhoer nae parya ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae, nymq-mr nae Yeqsur-anr jan-awr, yawmuiq yawshawr shawr laer yawdaef daef-awq. Miqyaer aqdui-anr aqjox-aer ghae-eu jeq-anr geufmawf ta laer aer nar, yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-awr shar-awr, ghawqshaq gaq-awr ghoer-eu gaq-eu uqtaf, nuima nanqyuni taq-awr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr daefgar cangar-anr aqyawf geufmawf-eu mae. Khoerngae baqanya, tiqghaq tirghaq maqdzoerler. Khoerngae baq, tiqghaq tirghaq-aer caedzaq-eu, paerlar-euq jeq dawq ngae, maeqboeq maeqlar kawr doeni, tiqjawr-iq maqtsaq maqghoe le lawq nya. Iqnan keuvlar ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr mawr, ngaq-euq nuinoeq nawq-euq nuima parlar shawq. Ghoenya-eu jeq dawq ngae, maqcaer maqpaer ler nyani, iqnan taf nar laqtsaf maqpuir ni ghoe ma. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ghoer-awr nae gaq yawq de. Yeqsur aqyawf aqdui-anr gaq-eu lof-aer, gaq-eu lof-aer, yawkawr kawr-aer narhaq dawq ngaeq ngaeq-eu taq tae, nawq-euq nuipae dovle gar yawkhav-aer yawr. Sanqpaq Yeqsur nae maeq-eu aqdui-anr maeq ya-eu jeq, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer mrcaw ma. Iqnan keuvlar ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr mawr, ngaq-euq nuinoeq nawq-euq nuima parlar shawq. Ghoenya-eu jeq dawq ngae, maqcaer maqpaer ler nyani, iqnan taf nar laqtsaf maqpuir ni ghoe ma. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ghoer-awr nae gaq yawq de. Yeqsur aqyawf aqdui-anr gaq-eu lof-aer, gaq-eu lof-aer, yawkawr kawr-aer narhaq dawq ngaeq ngaeq-eu taq tae, nawq-euq nuipae dovle gar yawkhav-aer zanr. Sanqpaq Yeqsur nae maeq-eu aqdui-anr maeq ya-eu jeq, iqnan aqdui tiq tiqkawv lof-aer mrcaw ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.